Numitugi thabak pumnamak loiduna halakpada sandhya wairam oire duk thaumai thaba matam oinare halakpaga mikup ama phau phomnamdana mafi sat honglaga Yaimran sanaba haukhre humang taba yaba masatu tarami haifam tawfam khangdaba wakhal amana mahak awabaga amata khangdaba haibadu oire magi wakhalna langliba khurang khoisaunaribadu karigino haiba mahak khangde ikaiba pendabana masado sumchaklagle Sanarambadagi khanglep leplaga mai kada changlai phamungduda minute ani hum unglaga phamduna lei adudagi hawatlaga iru mai thajarure loibaga hek tholokpaga phamungda longni hiptharai adubu wathabadi yadre leisnana mangonda ata afongnana yengliba hainadaba mityeng adu ningsinglaga makok chakpa sumsum henjilai ngasi phawagi manungda mangonda kananasu adugumba mityeng yengdri mana yengnabigi tanjasu pirude atai oirabadi nahana thabaktagi tanthokibaduna waloiradongni adubu nongdamgi thauselna magi mitmangda leisnagi phimam chadraba imung adu urubana mahak khanjana khibani adugisu mathakta ibohalna leisnabu tanthokpada yaningdabagi mami ema mana ukhibani wangangdrabasu ibohalgi mama yengbada ibohalgi wakhal Yaimranna khangba ngami maramdi ibohal magi sagaigi mayamba oibada natana mahakpu pikingaidagi mana senajarai magi pumnamak ibohalna honarai pisak piklingaidagi hauna ibohalna Yaimranbu nongmadi mapagi mahut silakani khanduna lakna boy kai boy sar kaubani nungsi mingauni adubo ngasidi asingbo oirare mayamsi thamkhraga leisnana mabu mimang thokna usitre haibisi khalubada noma natraga noma asawbagi pankhai lankidra haiduna mahak mi pairai tanjaduda Thebona coffee puraga changlai Thebona Dairan coffee sida leire Yaimranna Theboda yenglaga harai ai thakningde pukhro Thebogi Yaimran ubada pran chakpa machin kanbadu haurai Thebona ngasaisu chak chade ngasigi kemtasu chadri bora khara kanadabada sai da boy yotkibaduna ngasigi lelage hairo boragi wadu palakpada Yaimran khangi igarai Yaimranna Thebo warem ngang kan aina thakningde haise gyan taw baba sak sakraba Thebona chakrabane Dairanbu babana uningi hayobane nongan bade chatkibaduna masak udena nganghauri somdana Dairanna sida bora thagiktana leire pielabane saita handakti gyan taudana Yaimrandu noklai mana Thebobu sawbangamde maramdi angangsi machinda khara nganglabasu mabukti yamna sengi mabu thamoi sengna nungsiba ngami haiba mahak phajana khangi Yaimran noklaga hairei nong phadoksu aisu leisabiga bora jaba yai kaino Thebona yam sauna serei ho yaye ada ngasaidudi chaminaba natre nate Dairanbu kemta khantadrabo ataidagi munpham leitradawna angang macha piktrodudagi sakti phudoktana bora mulaga chaidubo aina halamdabu malini ngasai angangdudi chatninari mayam mamangduda achop aremga amatta Yaimran handaksu amuka nokthorei sakta do yam nungsidraba adogini madu yangangdo machin thibiga tawradana mana gari do tongloi habada akoina kari haidorige aduga mana minamba ngangbodo aini yadaba Thebona phingatna hairei kai yadorige mi leisabi macha inkhalakpaduda sinmagi bet manba ngakta yawba noi sangbu maraktuda nupi atopasu amata yawdana noini hena chakrene lemna piba san maya yawde do class 5 ta tamba pramana tro Dairangi longa mayamdu lanthokhlamaga mi angang soinawduda aikhoidi yengbada chopatare haidana pakhat mandana mihulgasi mitta oina hulli noi ubada angang dana kimandana manap chongthoktore handakti Yaimrandu wanganglamdana nokfet tawraga hagotkhre Thebodu mana thokpama ngangangdana lehore Yaimran mapai bungogi manakta lai Yaimranna Baba Yes ko lakpa machabu ubada harau noklai Yes ko lakpana
Nang halaklabra Thoi? Mapa ibungona mahakpu Thoi haina kauzei. Yamranna halae baba. Kai lerage babana kaubabo. Yes ko lakpana. Ipa icha mikup ama phau wari saba phangde. Kayadi kuire ipa icha na afapata tanaraktibase. Yamranna changsinduna mapabu samduna thangbai lakpoisu tawduna puthorai. Mapa ibungona makha tarai. Thabak amata asoyangam yaudaba natro. Yamranna yaude baba. Yes ko lakpana. Ado ipana thawai nungaitaba ama lairene. Yamran ngakna mapada yenglaga hairai. Kai matangno baba. Yes ko lakpana. Maram anini. Amana makhataba nangde thebona phatlak phingna hairade. Dairan telai bahaiba prabhudo machano pa samu manba ni du puduna laklaga phingat padagi phamung kagado thudi khaudore kamdau sige aige hekta thudi naurora sakta du satina haude. Yamrandu theboda haifet inglamaga phatchat khre makha kumtharakpada delaibana law khongbadu tarai. Delaibana kadai satkre noigi aphawado angang mating natana mangam sanbado. Mana kaduda hek changkhibada samu manba anidu mahak tamna changsilai. Yamran makhutna khamlaga harai. Ngaiko changsilakano yam thina sokane. Ai khangna sanabada khut thaba yamna tale. Khaton kari lere swaida yam phigat piramisina. Delaibana yam sauna harai. Angang nang mangairene sel paiba aphau sabase sakti leibase nang mangaireba. Dolai thabi side longi lambi do aina semba hauramaktada nangna mantri de insilaga contractor ram de sinanaba honariba karigino. Yamranna adugi wa already khaton thabak tu chai ani rom sujilakla phauba mapung phadana adum leire. Aduda mantri na engonda hairakpadagi aina matam kaya yenglaba matung atopa mapung phana tawba ngamgadaba amada sinakhra sirana tawbane. Thabak tu chai ani helasi phauba balo single phauba kilometer amani dagi suneng neng dredo. Machanupa ahan dhamkana law khongduna hairi. Adu akhoi thabak ne nang na thau kai lege nang na hi pa saraga khut thingjanbagi kai na tikno. Yamranna ithau yam thina lei aduna ne aina hairisi. Macha tonba subol amuk buklaga hairi. Na thau do karino ta sidana. Karimnaba wataduda handakti Yamran subol da mamit khani yenglaga hairi. Yamranna hai thibong jaw bot naksalak-lisi udro adongi praja singna lambi du da lotion biona taklisi nang khangdro kayam kuire ha lambi du lotion radi aigi mantri khai bot phangkidro noigi kumlaina thiga do aina ngai ngambro ha hojiksu tha taruki matam pige aduda ngamdradi upai lete aina hairisina aroibane santhi halibana kokto tingthoklaga phajana hana khanba tamkho nangumana Yamran gi lamba paba yam thina nokane. Damkana amu usitana hairi. Yes yam maini ne ha adudi asiba yauna roidro. Yamranna karimna rai hoine ngak yon thoktradi kadai dagi sinapdi di fangadage amutang yolaga yengthokpasu phaina nupa khoide. Asi hairamlaga Yamrandu thoksadana changkre. Ibohalna tapna hairi. Lengbirasi makha amuk leitre. Ahomdu chatte adubu ibohalgi chatlo haiba wahaidu haikibadagi Yamrangi mayamdu kupsilakpada ahomdu upai leitraduna sauna thokre. Somda Yamran mapagi manakta amuk lakle. Yamranna baba manungda changlase. Mapabu pusanbirai. Mapana tapna hanglai. Kaidore mapabu tension learning dadana Yamranna tapna khumlai. Kaisu nate da baba important oiba pot nate. Machana haijarabasu machagi mamai yengbada mapa ibungona adum khangle adubu mahak wa makhadi tadre. Yamranna babana haigi haibado haibiro. Yes ko lakbana
Ngasidi toklasi, hayeng sarasi. Chalo, nang pothajaro. Ipasu lumthanaba taurage. Yemren momon noklaga. Phare baba, adudi potharo ko. Aisu pothanaba taurage. Asi haramlaga mapabu phajana pothanaba sim saramlaga Yemren thokre. Mapan thorakpada ibuhalna mahakpu ngaiduna leirami. Aduga tapna hairi. Ibuhalna, Sir, hayeng numaijingni. Yemren na, O, Taiban, ay ngantana hawdoro. Hayeng di yam nganna chatkani. Yam nganna. Ibuhalna, phagani sir. Numitugi nungdangdu nung phajana hitarami. Laisna phamungda tumduna leiba yasilakdre. Phamungdagi phuk hawalaga malembu nom-nomduna hawdorai. Laisnana, bungo, as, kainige, sirabo nangbo. Malem mamit uirum. As, iche, kaino, wakinga chatlaroise nung maraksida. Laisnana, as, waking nati, bunga matabada ngairi. Awangi abok hoy ini hoyda moidam da chatlusi. Malem ngakna mamit manalaw thoga hairi. As kaino ije pungsu amatare hai aduga mi mayum chatlusi haidubo ngawrabo. Daisnana hawat kira hagolorana. Malem du tanna khoidok sagot na hagolai. Malem na adubu kaidok doino ba. Laisnana nong tara ise nga phaba soidana chatoi torongani nungsa khaksa saramaga nong khangsu churakpase ngayam phabane ba nahan maksu phaba mayamdo lao. Malem su mamit mana lauthorei. Malem na asingkiro ije. Laisnana hoimi lao nanauda thonglolo hairamo ai in machaduga nongtraiduga amta yenguge chakhumdagi tungoldo puthoro nang tholakpada. Malem na Laibu leiramgadro ini hoibo. Laisnana leiramni nong tarakpada ngairi. Malemna yaipa hawdokre. Laisnado amuk toiba loire irang langbada. Anidu thoraklaga awangi mane hoida nong phudit phubaduda lai. Haibaga tawbaga ahingduda mane hoi mabok hoi mayamdusu mangolda irang langduna leirami. Malemna laidi leiramine. Ije nasung na manbi amta tawnadrabani sigumbase ahan maksunate ikaidro. Laisnana kedo ikaidoiba aide moiga ega manabro. Moidi mama mapana thaaga nungaina leiba aina nui thaiba ko kedo ikaidoino isana sunomnaga talaga chabasibu phagiro moina ngamjabro moina oina ikaidoni aina nate. Malemdu tandana tumina leikre. Machin mopa lakpadu ubada mane chawbina noklaga kaurei. Ichasu lakadra khalaminine aina lae fare lao chasi ngayam phakadaba nongni masi. Laisna noklaga hoine lao chasi. Atai ahal singdusu noi makoina laisnabu yamna luna tawjai. Angang oina yum puribani mathona leibini haina yamna pamjai. Asumna makoi nga phaba thokre. Yemren mahusagum iru maithajaduna mafi marol asengba setchaduna khoyum matik achauba chingu matik ahakpa chinguna kaidong oibiba laibok phabi haingangsing chingu magi khusemna yangoi sagol saikakpa achat chatta pumbabu pangna panba taibangbu ayuk nganna konthabiba nimidang nganna konsinbiba taibang lakha kayana samu mangak nonthaba ngakta chare yetuna chingu thawal tawbada Tawalonda mawatpa, chingu matik na mahenba, chingu maikay ngak palay, awang khoyum marjingbu, tawal tawnabagi, sem saba, loikre. Ibohal, amadi, chatkadaba, angang singsu, loina mapia singba siatuna, laikre. Yamna anganba, ayuktuda, garido, matang tawdorakle. Sangakpam yorokpada, maning sita pamliba, tebona, hairi. Dairan,
Kari bor nidoino ngasidi? Yamran karimta khumde. Thebona amukasu anam kalai. Dairan. Gari thoriba ibohalna hairi. Thebo, lai khuramba haisi bor nidaba yade haiba leite. Isorgi khuyada thamoibu kathokjaraga mikup khara pukningbu santi pibani. Makhoina sanari warido Yamran yaude. Mamai leithokraga akoibada yengli. Mana toina chatliba mafam asi mahak yengbada penba naide. Magi wakhalgi santidi mafamsida leibagum tawi. Khoyum marjingi thogal loiraga Yamran tholakpada nongsu patharamle. Ngasidi mahak ibodhogi masai konduda khara kuinasu leithoktuna pothalure. Pung taruka khara helakpa adwaida kumtharaktuna hannaba haiduna garidu mathang mathang thaudorakpada mangda nga pharubagi nupi khara chatpadu urai. Ibohalna nokfet tawna hairei. Sir, nga leikhisira yongadra hangluge. Sigumba matamda phaba ngati nga nausi aduki matik haubani. Yamran nokfet tawrai. Thebona phingna hairei. Kaino nga bu bazar dasu kokthong amale sidai natradi yadrabo. Ai thabak kayam lehauri tawbira nokhit hongdongna sangom uraga lamdal ledo tawranu noina chajaningba nga sidi. Yamranna nasaktuga horen leiradi nangna yam sage hainine. Thebona is leiradi chadrade noina charaga ai yeng leyo hairo. Ibohalna garidagi kumna hairami. Thebo, nang tumina leyo. Nga tikpagi mahau nangna khangponte yo loibu hairak taw male. Ibohal changsinduna maning thangliba nupi singduda hangi. Kainomta nga sing yonabaga yawgadra? Nupi amana ekoigidi yonjararoi leige haibibra. Adu waragana tu mamangda nupi macha ama chatlise asida hangbiyo madi he yonbani. Ibohal mangda haigalaklaga amuk kaurai. Ibema nga yonbigadra? Leisna mamai phat leithorai. Au. Ibohal yam ngakna hairei. Ibema nang oire. Leisna su tingak. Sir. Tanjaduda malemna isau langai. Arumbo potchai myamsiga ai amuk lepkhidro. Aingonda oina pahelle aduga tumningbanasu sire. Leisnana Heima yum yogdorasibu chalamojo ai lage. Malemna aduna pare ai sire chale. Mayamdo loini hingatnakre. Malemsu chatkre. Leisna lambigi nakanda thaizili. Ibohalna ngayamna phabro. Leisna noklaga sir, ngarang ahingdagi nong hek tarakpadagi phabani. Dausu yai fazana lainga. Ibohalsu noklai. Fare ai laukrage ko. Adubu Leisna gari manakta Yamran leptuna leibadu khango urei. Adudagi nofet kadu loina chaikre. Waga nganglambadu lonthoktabi onkre. Thebona Leisna ubada mamit lauktoklaga hairei. Imai masi angangsi oire. Kainone masi so lekut lerai sin heksui. Leisabira angangla hanubira mienama ita dadene. Ibohalna Theboda suklaga yingi. Yamrandi gari khalabano khangde waga ngangkhidre. Leisnana Sir, aidi hapnaba khawsu amata yawde. Ibohalna ihe aigi yauri garida lao. Leisnana hoi aduda hapase adudi sir. Ibohalgi tung inaduna Leisna lai. Yamranna pocketta makut humduna mangonda yengpaduda gyan mangna Ibohalgi marumda thaizilaga chatli. Magi mongdu uraga Yamrandu khoidok sawatli. Mabukda mathanta khali. Karino mana khallisibo. Masi. Ibohalna tungolduda yengi. Is yamine nga sidia loina yola doira. Nga yami haiduda Thebodo maningda lepambadagi khangpai paisilaklaga yengi. Thebona
ꯑꯌꯥ ꯌꯥꯝ ꯌꯥꯝꯃꯤꯅꯦ ꯉꯥ ꯐꯥꯕꯒ ꯌꯥꯝ ꯍꯩꯅꯦ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯔꯕ ꯑꯦꯛꯁꯄꯤꯔꯤꯌꯦꯟꯁꯅꯣ ꯇꯨꯡꯒꯣꯜꯗꯒꯤ ꯉꯥꯗꯨ ꯈꯥꯎꯗꯨꯗ ꯍꯩꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯕꯣꯍꯜꯅ ꯀꯌꯥ ꯂꯧꯅꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ 500 ꯄꯤꯕꯤꯔꯝꯃꯣ ꯁꯥꯔ ꯑꯇꯩꯗ ꯌꯣꯜꯂꯗꯤ 300 ꯂꯧꯗꯧꯅꯤ ꯊꯦꯕꯣꯅ ꯈꯔ ꯇꯥꯎꯅꯦ ꯈꯪꯅꯕꯁꯤꯕꯨ ꯂꯦꯝꯅ ꯄꯤꯔꯁꯨ ꯌꯥꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯤꯇꯧ ꯇꯧꯏ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯏꯕꯣꯍꯜꯗꯒꯤ 500 ꯆꯞꯄꯤꯗꯨ ꯂꯧꯔꯒ ꯇꯨꯡꯒꯣꯜꯗꯨ ꯌꯦꯞꯁꯤꯜꯂꯒ ꯊꯦꯕꯣꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯤ ꯇꯥꯗꯣꯏꯕ ꯑꯩꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯇꯨꯝꯗꯈꯩ ꯅꯣꯡ ꯃꯔꯛꯇ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯁꯦ ꯊꯕꯛ ꯑꯔꯦꯝꯕꯔꯣ ꯂꯦꯝꯅ ꯆꯥꯕꯒꯤꯗꯤ ꯅꯣꯏꯗꯤ ꯍꯥꯂꯦꯡꯗꯕꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯋꯥꯆꯦꯠ ꯋꯥꯅꯣꯝ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯂꯨꯄꯥ ꯈꯥꯎꯖꯥꯎ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯞꯇꯒꯤ ꯂꯨꯄꯥ 500ꯁꯤꯗꯤ ꯅꯥꯟꯊꯈꯤꯕꯒꯨꯝꯕꯅꯤ ꯅꯣꯏꯗꯗꯤ ꯑꯩꯗꯗꯤ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯃꯃꯜꯅꯦ ꯈꯪꯕꯤꯔꯕꯣ ꯍꯤꯡꯕꯒꯤ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯃꯃꯜ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯐꯦꯠ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯒꯦ ꯇꯧꯕꯗ ꯈꯨꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯤꯔꯦ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯑꯌꯣꯃ ꯇꯨꯕꯗꯤ ꯇꯨꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯌꯥꯏꯃꯔꯟꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯅꯥꯝꯃꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯃꯦꯠꯂꯒ ꯅꯥꯝꯃꯅ ꯂꯥꯏꯕꯛꯇ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ 이보할나 ꯇꯨꯅꯤꯅꯦ 이베마 ꯇꯞꯅ ꯆꯠꯂꯨꯅꯦ ꯊꯦꯕꯣꯅ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ ꯂꯨꯄꯥ 500 ꯐꯪꯕꯒꯤ ꯍꯔꯥꯎꯃꯟꯗꯅ ꯈꯨꯗꯤ ꯊꯤꯔ ꯇꯨꯒꯦ ꯇꯧꯏꯀꯣ 이보할나 ꯆꯩꯔꯛꯏ ꯍꯩ ꯃꯁꯤ ꯉꯁꯤ ꯅꯪ ꯉꯥꯎꯇ꯭ꯔꯪ ꯐꯩꯗ꯭ꯔꯪ ꯇꯧꯔꯗꯅ ꯃꯁꯤꯃ 이가이라가 ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯆꯠꯈꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯁꯅꯥꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯐꯪꯂꯒꯕꯨ ꯀꯞꯀꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯁꯤ ꯑꯅꯥ ꯊꯣꯛꯄꯗ ꯄꯣꯄꯥꯡ ꯄꯤꯅꯔꯤꯗꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯗꯨ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯒ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯈꯔꯗ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯐꯅꯕ ꯍꯔꯥꯎꯅꯕ ꯄꯤꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯁꯦꯜ ꯐꯪꯂꯗꯤ ꯃꯤ ꯂꯣꯏ ꯍꯔꯥꯎꯅꯕꯅꯤ ꯒꯙꯥ ꯌꯥꯏꯃꯔꯟꯗꯨ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯅꯣꯛꯊꯣꯔꯛꯏ 이보할ꯁꯨ ꯅꯣꯛꯄꯗꯨꯗ ꯌꯥꯎꯔꯛꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯅꯣꯛꯂꯛꯏ ꯊꯦꯕꯣꯗꯨ ꯃꯤꯅ ꯉꯝꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯃꯆꯤꯟ ꯀꯥꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯀꯩꯗꯧꯕꯩꯅꯣ ꯅꯣꯏꯅ ꯉꯛꯈꯥ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯅ ꯎꯁꯤꯠꯇꯅ ꯉꯝꯈ꯭ꯔꯒ ꯅꯣꯛꯏꯗꯨꯕꯣ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯌꯥꯏꯃꯔꯟꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯣꯛꯂꯛꯏ